Guwahati Machkhowa along ningkan 2021 aningkan abahak kapadopon Miss Teen North East India Fashion kachepate along Anjali Hasama kehai anong-e mate kehai aphuthuk chikupdunsi Karbi Anglong apharman nongme kapachethangdun. Kapathu pen danglok prekjam ason ahin kethurmi ariso ejang atum kaprek kaprek alongri along chepatedunsi penang an atum Karbi Anglong apharman nongme vanlo. Lason athaksi non hetjong Guwahati Machkhowa along Spark pen kephapon ningkan 2021 aningkan abaha Miss Teen North East India Fashion Show kachepate along Anjali Hasama kechengsi anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong apharman nongme vanlo. Arta ningkan 13 Anjali Hasama lake Manja Hidim Teron arong asor, Ratul Hasama pen Phurka Teronpi atum pi ipum vetlo. Lapen non amat ke Manja Little Flower English School along nerkep angdengsi charlidunbom. Bangso osopi ning arlo alam kachepangdak ateng ke, ephrang kevangji mo arnisi Miss India chepamandunvekji. Lapen Karbi Anglong aphan nongme kevanvekji aphansi kaiketa mangmun hemanbom pusi chethanpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.